Tini belai kha dukho nangmani bagwi Facebook live o ma phaikha. Norok saimano, ang onek din tiri Facebook update rimaya. Mane, belai dukho nang ma kapkha hai tini khe. Mane, jephru ang o jaga yapri sepaio. Mane, Birmoni, tini thwithanai yong. Birmoni bini thwimani 20 tarikh ni pore, jephru 1 tarikh o chwng horo phai sokpaio. De 2 tarikh ni pore yapri senai chwngo hai se. Chwng phano tini 2, 3, 4, 4 tarikh o tini JCB sokpaio. Phiyaba belai kha dukho nangkha hai se. Aswk khe dukho nangkha life o. Ang kwbangma chini Tiprasani nugwi ang ma chaya ma nwngya. Tei kwbangma nukha hai se. Hai phano ang aswk dukho, wng phano aswk kwbang dukho nangya kho hai se. Tini ang continue khai o kamini lukurok bai tongwi tongmani. Chubakha hai se dophani bagwi khaikha. Tini takhuk Birmoni Tripura bo ba kwrwi bwsani ba kwrwi chwng hai Tiprasa kwrwini bagwi je haste hapung ba chwngno ba kaham khe naiya wngkha. Na chwng montri MLA ni mane bwsa MLA montri MLA bwsayani bagwi de bono bahai khe tini kaham khe haste hapang chubaya khe wngkha. Mane chwng podre pod khe ang nainai khe dophani bagwi mano bini mang kwthwi khurkana bagwi. Tini jora tei 2 tarikh himwi chengmani takhuk luku borok rok o Kairam parani ba Kuaiphani joto amchai lukurok mane chubai tongo hai se. Hai phano tini haste hapang rok tini mane tini 9 tarikh JCB phai sokpainai kok. JCB sokpaiya o Kairam kami o. Boni bagwi ani khao aswk khe dukho nangkha. Tini DOSCO rok phaikha, SDRF phaikha. Just ang present, ang Topon Debbarma. Ani babuni bumung Rajendra Debbarma. Ani kami Korbuk, ang address twi sao hai se. Ang oro present tongo tak jora twi. Phiyaba kaham khe naiya. Just acting khaio hai se. Chwng ba Tiprasa rok kwrwini bagwi de chwng ba khe thwngjak hai se. Tini chini bini bihik tili kabu hai se. Chwng ba bo ba o ha o de kwmai thang sinai hai se. Mang kwthwi khurjaya khe de bo ba thang sinai. Chini Tiprasa rok ba jara kotor tongnai ba tini biyang thangbai khe hai se. Ang jibono, ani jibono ang bothai dukho aswk maya kho hai se. Tini jodi rang gwnang bwsa wngkha hwnkhe, tini jodi montri MLA bwsa hwnkhe tini hai wngla khamu. Naijak khamu teisa kaham khe. Tini bahini JCB phai sokpainai kok. Sokpaiya hai se. Omo sabni chaya? Naki SDM ni chaya, naki DM ni chaya, naki haste hapang chaya? Ang belai khao dukho nangkha. Abagwi kwdwkma bo yago lang tini Facebook live o ma phaimani mono. Tapore Tiprasa lukurok chwng kwrwi hinde chwngno ba belai kheno aswk sak nangya wngjak kha hai se. Na chwng Tiprasa rok siya, chwng buta hinwi je chwngno ba aswk khaijak kha. Phiyaba ang mono koboknai. Please, Tipra haste hapang. Dati no mono chaitogwi. Bini bihikno, bini bihikni mokol muktwi hai khe ba bini bihikni paithak yasi kongsa ba naina muchungmani mani. Abono ba at least asa puron khaijak sini ang Topon Debbarma, as a Tiprasa wngwi, Tiprasa, Tiprani government no haste hapang na mono kobogo. Khub tini nangkhangkhe tini duita jaga, doja duita jaga, tinta, charta kwrwi bini samung tongna nangmani. Phiyaba samung tongma nukjakya, ulta se samungno slow khe nukjago hai se. Abagwi belai khao dukho nangkha. Ani mote dukho ang life jibono maya kho hai se. Bini bihik nukha hwnkhe mokol muktwi kwlai thangmaya hai se. Bui wansukna abo hwnwi. Bo hai khe tabuk Birmoni hai khe ani babu bo wngmano, nini babu bo wngmano, keboni babu hwnwi motai wngmano. Hinkhe mono mo nijini bupha hai khe wansugwi no chwng yapri selaimani. Chwng sema de chaya wngkha, na chini samung khaima de chaya wngkha, na chwng o kami lukurok joto chubama de chaya wngkha. Abagwi ang belai khao dukho nangkha. Mane, Ang jibon ang mwtai jibono dukho wngya kho. Ani babu song thwikha. Thiya dukho nango hai phano. Mwtai khe tini jora tei tak phano tini. Miya bo ordek jora khurui thango. Tini first phailiya. Bini swkang khe 1 ghonta khurui thango. Mwtai khe tei chwla sal bwswk thwngjaknai se. Belai kha dukho nangkha. Lukurok uansukdi. Khorang tisadi norok social media tei phano je mansak. Naidi. Tak kubui. Nini ani oro wngya phano. Ang omtai hai ma tongo hai se. Buini bosongni borok wngkha hwnkhe tini omtai khe chwng thwngjak khlamu. Aswk din tini 20 tarik simi tini 9 tarik total 19 din kai tongo. Tini 19 din ni pore phano 2 tarik ni swkang kunu step najakya. 4 tarik simi step nahamani obo just simple phaio, acting khaio. Mwtai hai dukho ani jibono ang maya hai se. Ang oro just bini mangkwrwi phano chwng yapharwi phano o kami lukurok joto ruwa joto miliwi chwng salai bini bihik bwsa bwtwi kwrwi borok banja banji se. Hichangni tongchamani borok chanai tongchamani samung tanglaiwi. Bo haino chwng nugwi khairogwi dophani bagwi jotoni bagwi khaikha hai se. Phiya mwtai khe ang tini jibon dukho maya kho hai se. Phiya bang he hasti hapmano kobogo. Please, please, मैं अनुरोध करता हूँ अपने त्रिपुरा गवर्नमेंट को और संतरी बाजार हो या डीएम और एसडीएम, मैं सभी को भी यही अनुरोध करता हूँ, प्लीज वीरमणि त्रिपुरा का जो लैंडस्लाइड में जो हुआ है, प्लीज कृपा करके आप लोग जल्दी के जल्दी जो जो करना चाहिए कोशिश कीजिए, लेकिन अपने काम को थोड़ा स्पीड करना चाहिए। मैं अनुरोध करता हूँ, please state government और आप जो कर रहे हैं उसकी भी और तेज काम करने के लिए मैं अनुरोध करता हूँ। मैं आशा रखता हूँ और उम्मीद करता हूँ जरूर स्टेट गवर्नमेंट कल 10 सितंबर से ये काम स्पीड करेगा और काम स्लो नहीं होगा, ये मैं आशा रखता हूँ और उम्मीद करता हूँ। हम भी एक त्रिपुरा स्टेट का एक नागरिक है, हम भी इंडियन का नागरिक है, हम कोई बाहर का नहीं है। या ये गरीब है इसलिए इसको ऐसे करवा गया या क्या? इसलिए मैं अनुरोध करता हूँ और मैं विश्वास करता हूँ स्टेट गवर्नमेंट जरूर ये काम जल्दी के जल्दी स्पीड करेगी और जो जो कोशिश करना चाहिए, या कि स्टेट हो, सेंट्रल का हो, ये कोशिश करके उसका, जो उसका बीबी का, वाइफ का जो आखिरी ख्वाहिश था, उसका पति का एक उंगली भी देखना चाहते हैं, उस एक उंगली को, उम्मीद को मैं उम्मीद करता हूँ स्टेट गवर्नमेंट उसका उम्मीद ये पूरा करेगा। उसका जो वाइफ का जो मांग था वो पूरा करेगा, ये मैं उम्मीद करता हूँ और मैं विश्वास करता हूँ स्टेट गवर्नमेंट जरूर ये करके दिखाएंगे। 2-3 दिन में ये सक्सेस करके दिखाएंगे, मैं विश्वास करता हूँ। अगर मैंने कुछ गलत बोला, अगर मैंने कुछ गलत किया तो मुझे माफ करना, लेकिन अपनी त्रिपुरा स्टेट के आप लोग कभी भी स्टेट गवर्नमेंट को माफ नहीं करेंगे, ये मैं बोल के चला जा, मैं बोल के ये रखता हूँ। Jotono hambai, lukurok buchidi, belai dukhu nango. Ani babu ya, ani takhuk bo ya, ani bukhuk bo ya, ani kami korbuk, mo tongkha Kuwaiphang, bwswk hachal, tan bagwi tini phai nangkha. Dukhu mankha tini 9 din ani nok nukya kare ang nogo ma thwngya. Naki oro latrine ni problem tongo, twi ni problem, mungsa se kwrwi oro thung current ni problem, thung problem, but ani life ni ang kubui lachiya phano ma sa da hai se, ani life ni ang bolongo se khiya, ang bolongo khi kha hai se. Mane kwbangma ang twi bo tuku maya, tuku kha hai se, bwsarok bothai kwbangma tongo, medical rok onek support khai tongo. So, norok saliya, lukurok buchidi, ang Tripura state no koboknai, please, mo samuno norok ekta doja jaga, duita doja, tinta doja khai phano norok samuno pairiwi, bini bihikni paithakni kobokmungno norok yachak thwngni ang kobokjago Tripura government no. Jotono hambai hai se.